Тӗп прокурортан кирлӗ канаш-сӗнӳ. Халӗ ҫак мелпе республика тулашӗнчи граждансем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫакӑн пек калаҫу кашни уйӑхрах видеоконференци ҫыхӑнӑвӗ урлӑ иртет. Ҫурла уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа республика прокуратуринче граждансене йышӑнмалли ҫӗнӗ меслет хута кайнӑ. Вӑл онлайн мелпе видеоконференци урлӑ иртет. Ҫак майпа усӑ курма кашни район-хуларах видеохатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Республика прокурорӗпе, унӑн ҫумӗпе е прокуратура тытӑмӗнчи ытти специалистсемпе ҫыхӑнӑва тухас текенсен хӑйсем пурӑнакан муниципалитетри прокуратурӑна кайса ҫырӑнмалла. Йышӑну палӑртнӑ район-хулара уйӑхсерен хӑҫан иртнине массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ, интернет уҫлӑхӗнче е Чӑваш Республикин прокуратура сайтне вырнаҫтаракан йӗркене сӑнаса пӗлме пулать. Ҫак меслет уйрӑмах республикӑн тӗрлӗ районӗсемпе хулисенче пурӑнакансемшӗн тата тӗп хулана час-часах килсе ҫӳремен ҫынсемшӗн меллӗ те усӑллӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Борис Андреев.